Halo, di video ini saya akan menunjukkan kepada Anda cara mengaktifkan deteksi mendengkur saat tidur di Galaxy Ring. Nah, untuk melakukannya buka aplikasi Samsung Wearables, lalu klik ada pengaturan kesehatan, kemudian tidur, dan sekarang Anda bisa mengaktifkan deteksi mendengkur, kemudian klik pada pengaturan, dan sekarang aktifkan izinkan pengaturan alarm dan pengingat. Kemudian menggunakan aplikasi dengan lebih hati-hati, oke. Dan sekarang deteksi mendengkur sudah diaktifkan. Anda juga bisa klik pada selalu untuk mengubahnya. Anda perlu mengklik buka blokir untuk membuka blokir mikrofon. Ya, dan Anda bisa mengaturnya ke selalu atau sekali. Anda bisa mengaktifkan atau menonaktifkan perekaman audio. Jadi Anda akan tahu bagaimana suara mendengkur Anda, apakah itu sehat atau tidak. Anda bisa menghapus rekaman audio setelah 7 hari, 31 hari, atau 100 hari. Itu saja untuk hari ini. Jangan lupa untuk suka dan berlangganan. Sampai jumpa lagi.